Muligera chingakio bochoria bokebwa bererange ase anemono ase chiward kurwase county ya Nyamira murane bwikiro kyobo msie bwe ward ya Kerenyo kurwase kiama kya UPA musikia Jeremia Ongaro niganya kabaga kwerera ebirengo biyaye nabo igo miroberie kiama kya UPA kwena kia buna kiama ekyo ngokolikere bya asa bochoria bokemuna gotume mulike tofati kadi December. Ekero yatigaire amatuko 23 erio obochori oboke buchie gokoreka ase ewodi ya Ekerenyo ere yemo yabo eyo egochia goenekia obochori oboiga ekiama kya UPA bagendereire kubeka emeroberio ao yogochia goenekia buna ase wodi yeiga ya Ekerenyo ngochi bare koba ababui. Leo tumekuja hapa, tumekutana na wananchi wa Ekerenyo, wasee, vijana na kina mama. Wamefanya declaration tukiwa jini uongozi wetu kama chama Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i kwamba watashikilia candidate yetu ambaye ni Ongaro ati uongoze katika MCA kwa watu yetu ya Ekerenyo. Tuko pamoja. Intabeti eseba abantu bambinto banyamira na gusiyengi mabale. Nyakirigata akobo. Ono ekero ninje na ikaranse tegangona kuriye byane bike. Tegererete yana nyorete ngeriye Ongaro lya chire nkuma. Ono njerate yonare ko genda nganji ko riyo boiri botabwati botanyare kwa diwali mayi. Ono na ichire ninje na unganire rero kamuranche bari konye mukumetinga nganya keriga gakari nyakeriga no ari na inwe. Korengana numurwaniriri gwikiama ikeiga kurwase wodi ya Ekerenyo musike Jeremia Ongaro nigo atebire ere nigari ni kirenga giokoreta chiyumba chionsi kurwase wodi ejeiga ya Ekerenyo amo sana rietaria nengo Jeremia Nchengo Ongaro ninki ngwete ninki nachire tumutwe asenge njogo za okorra abantu baitu egetangani ntete kuunganisa tobege nteke mu obomo umusaragei umukurati no muisanga na bonspi abamenyete asegati yeito ase ichiro cheito chaikonge chichiro cheito chekerenyo na abaregati aiga obo ngonko extend paka boso yaso mugusi ende tobege ntekemo wetira ase nyumba yo mugusi eyekoro kwa Fred Okengo Matiang'i under UPA and then I got for unit and this for true baminto batebire nyono mushimiwa orobisi ya not mugirango yo minto ya moko nintagete kura yaye bwana inje nakomina akobekere nanga kodige chikura cha UDA ekure yaye ya muninye tagete then go chimotwe ntoma etengi to okora usenga kibona katutigarite asengane yeiga yobomo nigo basabire abakichikura kurwase wodi ya Ekerenyo koba maiso na korokia obomo bwabo bugochia komubwatsia umuske Fred Matiang'i weterase obochori oboiga twakeroje none ngakiyo mugaganya chae Ekerenyo chae boliti chikura amangana akagenda abe yatogete bare kando obayite igobono nonde bwensi orabe isiko yo mugusi Nekia ungekoletiki ensemo yende bamuganirie omubunge bwebunge ejeiga ya North Mugirango omuskecho asinyamoko eatanane na siasa chekerenyo ito mwaro cho mugaka maraira nasugumwa sana ne serikali ni chibesa nga koirare nga chikoibwa lakini abachi achiete nande tokotebyo muzume wa nyamoko nga na tumekege kuba tumekege chito chia serikali chito chia CDF kusugumwa mugaka amenya nekende ngeringa ko ganda bashuko bose iko tubwatiri uge mwana minto Fred Matiang'i nera tubwate kingo reporter Getembe kuraiga se county ya Nyamira Jeff Atigad Gisemba.